swmei aniu distinguished guests, kumna guardian kaguayna ta, mangku mei daw e, kham liang khou, na nunc guay, student nunc guay kati hei, mei tuang guang khou guang kazauhloumei khang tana, mpeyna han han dana, thuanc kumei daw e. Mei Naga Council twna felicitation swlou bammei hei twna samei hei, rey liangmei khang di hei twmei hei ai la tu e. Heikumna first division ta taw guangna tiimei twmei hei ni rey liangmei di hei. Kaw ti thu third kani kaw na ding e, second kani kaw na ding e. Kumna first division na kaw bam tua. La first division ta bammei na guay hei guanglou kani pui tei, next katha de nimei na guay tu, mi lun de kaluaina, cham sui pung e, pa sui pung e twna thu tuang doi. Heikumna third division ta kani kaw guang, second division ta ni kaw guang e pui tei, third division kalang khat, second division kalang khat, first division kalang khat swmei ganv khou, third le second ta kalang sina guang ni tu ni, kazauh swanna. Mei ti thu, aniu guay hang ni, sa mak ge, zauc sa mak ge ni tei, kaniw zak kamei ti zauc sa mei tu tuang de. Third division ta pass na kareng e twna sa pui ta la bam na e. Mi tei katuang katuang na ngam de. Nai na di. Thow kummei, pass ngam mak na kim kim, ti kum ruh sui tha. Ai rui na salou nimei twna samei hei, student guay ta, nangniw sei hei, first division lana patmei hei, nangniw zauc mak ge. SA Rongmei Nagamei Community Hall tuang zauc e ni. Ni guay chu mak ge first division lamei, Gandhi division guay thin de. Gay thu. Taw rui na, kapui kapu tuang suaihiam pa rui na, kapui kapu rui na gay tiilou tu daeng khou rui na, asei hei nang nunc guay first division la rui na, letter lamei na, letter na mak na star mak lamei, azu Rongmei na nunc guay hei, apat bammei twna samei, peyna sangay twmei. Kumna kham khou salou nimei, student khat hei ningtingmei nunc guay sa pi re. Nang khang swna latrik pa ri tei na, nang khang swna latrik pa ru. Nang pui, nang pu, nang pou, nang pei, nang tuang community khang twna nang latrik pa u tu. Arana khang twna samei hei selfish na. Arana khang twna samei hei mpeyna kabiu tuang de masei tuang life khou. Taw ai pui guay kasai thay makmei ni nai twna sa sian bam pi lat de. Don't study for yourself. You study for your parents, grandfather, and for your community. Ningtingmei guay rui na ni hei, aniu khou ni kadilou duna, mei tu la bam thei aniu khou sin tichulou tuang e. Next khou aniu guay higher class education ta ta kani the. Taram o, first division guang khang, taw nangniw degree level ta kani the, higher secondary level hei ta kani the. Asei tuang program khang suang, master degree khou, degree khou phang ta kani tu tei, tei khang suang, Rongmei kapui kapu guay hei zauc gay sui ta kan e twmei hei na. Duina na, aniu Zianmei student guay tei ti hei, ai tuang thay makmei tuang maansei rui na katina sa kumna advice tiilou tuang la bam the, thuanc ku the. Thuanc ku the, Rahul Sangha. Hung tang bammei guay ta, aniu guay sei bam bammei guay hei, kaniw puipu, kaniw lat chumei guay kani the twmei hei lat tow the. Nangniw guay hei nangniw puipu zauc na mak khe, Rongmei zauc the, Rongmei tang nakai kailuangc zauc the, nakai kailuangc tang kandihmei zauc the, kumna nangniw guay hei kandih tuang bhobishyat the. Nang rui na sei nang tuang aim twna taanc howmei guay kathuic tei nang thei thu bam e tu o, nang rana aim rap e tw laalou o. Nang pumc khou tei meic mpeyna lwm kasi ta bam e. Kalam thu nang kandihmei taanv taanc pana, kalam thu nang kandihmei ta sachui sa hiam nuhmei peng kan nai kani thin thina, nang khou mpeyna lwm gaymei nai, mi hei ai pa the aning de, ake thu rui na salou tuang e nangniw guay ta. Hei khou rui na, nangniw guay hei kachang changna taw hei, thow kummei Mahapurush salou du, student are the servant of society sa e twmei zaeng hei na, nangniw tuang aim hei phungc phatmei sw tak kan diu twmei suaihiamna tiilouna ai kumna duina salouna khaklou kan the. Thuanc ku the, tilung. Thuanc ku the. Sasui salou kata. Na sei tuang program khou thanc paloumei, Rongmei Naga Council tuang president, kapi kana sw bammei, chakhwang swmei na student thau nunc, sei alau nunc tuang ti how gaylouna, ti thuilou khang twna guangna tuang bammei na alau nunc hei, mi nunc ta na, Rubian, kumna lat hei, point point na, matric kan the, nangniw tuang select swmei subject tei science, commerce, arts, mi khou hei subject khou hei keimei kumei mak e. Nang tuang pa khou tei pa ku duna, kathek kauna pa ku kan e tui thei. Ram kaguay hei gay tuang rana de subject kaguay na. Subject samei hei gay tuang rana de, nang rui na tanimei chaeng kumna pa do. Tiki ai first division pass the, pass the, letter la the twna. Ai science sa e lak di the twmei thu, mi lungning thu. Ningdou riumei ta. Sa pi tuang latrik ram pa hei. Aniu bam. Latrik pamei twna samei hei. Samlap na, English sa thay the, ai latrik thay the twmei ning dari thu taw gan. Mana, kala hou khou, sa kamei pey na. Pou, kandai pu. Azanc kau lui na, pou rui laalou na ta, pu rui na sa kamei. Nang tingkum tek tu tuni the nap ling tho. Tingkum ringu tek tu tuni the thing bang ling tho. Tingkum phay phay tuni the maansei siam tho, mei ling tho, twna samei lat bam hei. Mei hei, apou tei kalan ni katina, kandauh ting tu luammei ni sa twna, alau nunc chu than mak ni nunc ai repeat swlou tuang de. Mi hei lat ku the. Mei hei lat ku the. Tei lai tho ti tak tho. Kummei ti thei nang kai kaikhunc khang, nang khang, nang zat khang, nang kandih khang. Rap guay nai ngam the, latrik na. Kumna maansei, twna samei thu, aniu tuang future guang damei twna samei thu touna nunc the. Kandauh nunc hu sa lu thana ni. Maansei di. Katuang future na sai tei, maansei di. Katow kana tei tuang, mei khat tuang future katow kana. Kumna, jati khat tuang future samei ni, galau nunc the. Kan nai khang tu thei, katuang backbone tei, mi ti tat nang kage nai. Sei backbone twna samei galau the. Katang khou guang nangniw puipu the nangniw khang. Nangniw khou responsible pey na nai. Galau. Kumzaeng na pa chui tho, ai na salou nimei tho, lat kadaimei kandauh nunc khatni, Rubian nunc, khatni phuamling khou bammei, phuamling swmei nunc ni, peyna kadaimei na salou the. Sei higher secondary nunc tang ni, class 11, 12 nunc khatni bammei zaeng khou na, salou nimei akhat, sa ma nunc khou ni tho. Latrik thay e tui tha, kalun khou simei sina how gay. Twna kalun simei ni latrik thay tei how gay di de. Nganv kalun simei ni latrik thay tei how gay di. Mi kalun khatni nangniw ruai khang ni sw bam nang e, latrik kana ruai chuina ruai do twmei khou salou, na nunc khou salou, masei nangniw khang ni na, thaymei lung sw salou, mi hei khou thak lu sw the, sw gay tak lu. Latrik ni thaylou mak, meic lun ni simei tw ra, khou meic lun peyna. Ding si, ding sai mak khang. Mei liau si thaumei tuang program khou tina slide change sw the. Kumna aniu guay tuang former president RNCA, Rongmei Naga Council tuang chair, president kamei hei nganv titmei azu nsek nai pi zaeng khou rui na, tau kabaanc khou rui na, certificate hei akhat kan hei hei tii patlou puni. Mei tuang certificate khou hyloumei tuang latkaeng hei kumna paan damlou ni, mei guayna king sam ta khou. Rongmei Naga Council Assam Head Office Bina Kandi Cachar Assam, Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Mr. Zauzialung Gangmei, son of Gaibipou Gangmei, Bina Kandi, in recognition of exceptional performance and outstanding achievement, securing first division in class 10 final examination, conducted by Central Board of Secondary Education, CBSE, 2024. Your hard work, determination, and commitment have enabled you to achieve this significant milestone, and we are proud to recognize your accomplishment. Jumungpou Kamei, President, date 14/5/2024. G. Apuan, Secretary, Rongmei Naga Council. Hei tuang certificate hei. Tau Mr. Zauzialung Gangmei tei, mi tuang stage khou guang laa kham bo, mi tuang certificate hei. Mana, nzianmei kaipat swna, Latriak Bangbi twmei hei ni kaganv tiilou puni, mei hei hymei, aniu rui chakhwang chapou swmei, Uza Reverend KG Neilalung kamei. Mei ni bammei twna tu bang laalou khou. Ai lat khatna kaneimei swna kariak dat ni e. Thuan hei nang tuang kaima khou, nang ta facilitation swmei tuang program, students nzianmei kaguay taanc patlou khou twmei hei, abiak hei kariak ni tuang the. Meic gaymei na, nangniw tuang karapmei kaguay khou, Pu Ravguangc rui na zay suklouna, zauc gaymei laatowmei student guay sw kan tho, thuanc ku the. Pou Kindui Kamei, social worker kamei khatni kaganv tiilou the, kamei rui na, kaganv guang laa namei sw di tho. Reymei khou, Poumei dammei kaipouc Ravguangc ta nganv thay nung tu the, sei tuang neihlamei tuang program mei rui na kaganv tina tii patloumei hei lung hei tii patlou zaeng rui na. Na sei tuang la bam khou, reymei khou abia tei rui na, nunc guay ta greet sw e, nunc guay peyna neihla the, nunc guay tuang success hei peyna first division lana result gayna, napui napu ta na mana, nunc guay society mei guay ta na nunc guay tii neihlamei tei rui na, abia tei rui na peyna thuanc kumei tuang khatni suaihiam tuang hei tithay e. Kumna, teacher khang rui na, taanc latrik chammei na guay kha. Kumna sa e tu thei, recently bank guay rui na hanu ru khou hei, ST khatni tii dat ri tho tu tuang la bam the. After all engineer sw nimei ta hei, tii dat ri tho, ta reservation tii dat chammei na tu feature hei. Kumna thing bam ni na, kumna doctor the. Khan thing bammei tuang khou mi hei platform organize sw mei hei, mi hei kaduaina na felicitation sw tana na mei nung ta, lungning tidak si sen tidai thau khang na bam ni hei. Mi ta nai bam tuang the, kaneimei rui na aniu guay khat khat ta, zau how khou rui na, communication bam na tan tan e, tui tui ta nang ai dai thau sw ta na e. Khat khat knowledge ni share swna, gari ni chu cham na Guwahati, Delhi, Bombay cham ta nang sina. Aniu India khou pari pla cham guay, thai lou gari ni chu chammei na guay hei. Kaneimei rui na, gari chammei na guay khou katina guideline mi tuang platform zaeng khou rui na, ai sa nimei hei. Kala tei chai ka sa kamei tei, nanu, first division la the, science la na kummei tei nanu ning ningmei tuang subject khou tei, nanu concentration sw. Coaching la khat ni the, coaching la na tingkum khat, pura higher secondary pass sw e tu tei mi khou tei dedicate sw. Nam APSC tuang, UPSC tuang coaching tei, mi khou tei rui na coaching tei kahow thau nu the. Thau la na, BA pass sw para, Guwahati thang kai la na, APSC tuang coaching tei la nu the, ba UPSC tuang coaching la nu the. Ba tei na BA khou ni nang kan nu the, twna sa bam kai ni, target sw ni sw o, mi ta ni, mi khou sa ta thay na. Mei hei, na pa, specialist na, mi BA lung khou tei hei, mi pa rei na sw rei e, tei nam the. Na mi lung mi tang tei, lung na pa e, tw ta. Ba an na, tw kamei mental retard khe na, apui bang khou sinlou tuang chithi kumna. Apui tei puni pana cham kang khou e, apui hei, amik dui kai the. Katuang school khou ra, mi school khou ra, la tuang thau khou na, chaluan cham the, larik khang suan the, pang the. Mi ta khou kapui tei, mi letter ta lou, diary ta lou the. Na ka, kana tei nu ta tui na ta puai. Mi principal hi ma kapui rui na kana ta sa kadatlou tuang, pangmei na ta. Samei tu, ala puau, nang larik hei na, nang tak na, nang mei taimei sw ni pi zaeng khou rui na, mi school khou na, nang ta lou nu, mi school kai khou cham de na. Kapui rui na, mi tuang idea ta pi sa kadat dinglou tuang. Mi tang rui na Thomas Alva Edison tu, phau na scientist world khou scientist phaumei khat guan si ta. Scientist phau na guanmei tang tei kamei tu, na khat kapui tuang diary tu, almirah khou na khuli pat tuang. Khuli patna zauc ra tiki, pa tau ti si school khou tiimei tuang ta. O, nana hei chaluan cham e, larik suan e, mi subject, mi subject, nana school cham nu e, mi ta. Ti ningtow ra kamei, angak ti si. Kum tu kamei ta, kapui tei salou rui na faith ta kalwmmei ta guang tuang si. Ai ta lwm rap, katang tang rap si. Lwmmei hei, kaeng kan nai na si. Mei zang nang cham nimei, la nimei ta, mi kana target swna pa thu, nang nu phang di. Pa baihmei be thu na concentration sw nu e, tw tei na mi ta phang dam. Nam dam the. Mi la sana ai, Ravguangc khou ni kalum e, kaipouc Ravguangc khou nang nu panty ai kaimei tuang. Tii kumna Ravguangc rui na tii tii kumna nang nu cham ningmei tei thungc kumna. Mi hei, kumna khat tang ni tawlou nimei hei, Ravguangc hei, puan hei Ravguangc dam bammei hei, dui dam bammei kandihmei na khang. Simei gay, masei simei khatna khat dam tuang, masei gaymei khatna dam tuang, mei samei na. Puan nai bammei, dui ma nai sou bammei hei, mei simei khatni dam tuang ni. Mei zaeng nanu, larik chammei na lungning khou discrimination swmei lungning hei lou ni. Achu masei equality, mi kandih khou bammei. Lungning thanna, kalumna, nanu guay panty hei gayna, teacher guang nimei panty hei gayna, ta khaloumei tei, salouna ai, thaekloumei sw the, thangc ku the, kalum. Thangc ku the, President Jamum Pau Gangmei kabang rui na, mei tuang se, mei tuang certificate hei hamna lou pu tho. Rongmei Naga Council Assam Head Office Pina Kandi Cachar Assam, Certificate of Appreciation. This certificate, Miss Lanpui Rongmei, daughter of late Babul Rongmei, Ragailong, Ujan Tarapur, in recognition of excellence performance and outstanding achievement, securing first division in class 12 final examination 2024, conducted by Central Board of Secondary Education, CBSE. We proudly congratulate and recognize your achievement. Keep shining. Jamum Pau Gangmei President, G Abon Secretary, RNCA. Mei tuang certificate hei aniu tuang President ban rui na guangna hamna lou pu tho. Rai mei khou na Miss Lanpui Rongmei. Kiumei Rongmei. Abo, mathang khou rui na Mister Gaisinthai Gangmei, son of Redimsan Gangmei, Mayapur. Mathang khou guangna ta khang Miss Kim Rongmei, daughter of late Gaisin Rongmei, Ragailong, Ujan Tarapur. Khat, kanei, thumh. Certificate of appreciation. This certificate is presented to in recognition of excellence performance and outstanding achievement securing first division in class 12 final examination 2024 conducted by Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC. We proudly congratulate and recognize your achievement. Keep shining. Rongmei Ringsangdiu, President RNCA, Secretary RNCA. Mei tuang certificate hei aniu chakhwang swmei Reverend K G Neihlalung tuang kabang khou rui na hamlalou the. Tuang ta kha Mister Gailoumang Phaomei, son of Languanglung Phaomei, Ranggai za. Miss Peizuan Guangliu Ruangmei, son of Solomon Ruangmei, Karuluang. Mathangc khou rui na Mister Laluan Ruangmei, son of Kadulong Ruangmei. Tu kan sai zan hei kawang tangmei na ram the hei tei ram suan the. Mathangc khou rui Lamalu Ruangmei, daughter of Panthai Ruangmei, Ragailong, Chandrapur. Mister Didingpou Ruangmei, son of Dinganglung Ruangmei, Ranggai za. Mathangc khou rui na Mister Khwanngam Ruangmei, son of Harilong Ruangmei, Ranggai za. Mei tuang mathangc khou rui na guanglou dat khang Mister Lanthui Ruangmei, son of Lungsum Ruangmei, Ngasulong. Mathangc khou ta guanglou dat khang Mister Guanglauna Ruangmei, son of Gauri Ruangmei, Ngasulong. Mister Himdai Ruangmei, son of Lukpou Ruangmei, Guangguiluang. Gaikhamlung Ruangmei, son of Lunggaipou Ruangmei, Luangpi. Tanthailong Ruangmei, son of Kadunsinpou Ruangmei, Namthanlong. Thuanc ku the, aniu guay tuang sa sini. Aniu guay RNCA ta lung sw lana kamei rui thauna ganv tiiloumei khang ta. Namguiluang kamei rui guang la sw. Mathangc khou rui na Miss Jianchui Gangmei, daughter of Jonathan Gangmei, Ranggai za. Miss Kunkun Pamei, daughter of L Jesse Pamei, Ranggai za. Ranzaimei Kamei, daughter of Malangdun Kamei, Kagaluang. Mathangc khou rui na Miss Luzian Ruangmei, daughter of Kambuiga Ruangmei, Phungguangluang. Mathangc khou guanglou dat khang Mister Sangaimei Ruangmei, daughter of Dingngam Ruangmei, Ngasulong. Son of, mathangc khou rui na Mister Gaisam Ruangmei, son of Jonathan Ruangmei, Ragailong, Maskha. Gaizian Ruangmei, daughter of late Soyamga Ruangmei, Ragailong, Maskha. Success Ruangmei, son of Akhiangna Ruangmei, Ragailong, Chandrapur. Mister Success twmei kazanc le sana hei ni san tuang hei. Mei success akhat sw kazanc kha na hei kummei tuang, kaganv khou hei. My daughter of Zaina Ruangmei, Ragailong, Chandrapur. Lumei Ruangmei, Ngasuluang. Mathangc khou ta guanglou dat khang Miss Dihuay Thanmei, daughter of Masinglu Ruangmei, Binakandi. Dihuay Thanmei from Binakandi. Ruangmei, Binakandi. Mathangc khou guanglou dat khang Mister Gaizin Kabui, son of Singkhiuga Kabui, Tingkaluang. Mister Gaithan Ruangmei, son of late Rajen Ruangmei, Namthanlong. Mei mathangc khou ta guanglou dat khang Miss Mana Ruangmei, daughter of Khamsinmei Ruangmei, Pongsalou. Mathangc khou guanglou dat khang Miss Nisha Chanu, daughter of Probin Ruangmei, Sonai. Mathangc khou guanglou dat khang rui na Miss Kalamsui Panmei, daughter of Soyam Panmei, Karulong. Miss Gaichui Ruangmei, daughter of Namugang Ruangmei, Namthanluang ta tiku. Mathangc khou guanglou tu khang Miss Sianguiliu Ruangmei, daughter of Thaukapou Ruangmei, Ngasunluang. Certificate tei tiihanloumei khang ta Ruangmei RNCA biak tu ruina kaluaina thuanc kumei da the. Thow kummei, mei tei tu miss swlou e twmei nai, twna tei sa guanglou nuh e. Kummei zaeng khou ruina, aniu guay tuang suaimei azu ni na bam khwan e. Hei guay tei nangniw guay rui kuaklou lana, mei khang guay bam khou sa guanglou dat khang na zaeng guay ti tuang the. Kumlana nkhamhmei akhat swna salou dat nimei ruina Certificate of Achievement twmei tuang certificate tiilou ni e. Mei hei Ruangmei Naga Council Assam biak tu rui ti office Bina Kandi Cachar Assam. Certificate of Achievement. This certificate is proudly presented to Mr. Hezekiah Kabui Gangmei, son of Lesa Kabui Gangmei, in recognition of outstanding achievement, gold cadet 13 to 15 years in the first Gyanendra Chowdhury Memorial Physical Test Karate 2023 and 2024 on 28 April 2024, conducted by District Sport Association Silchar, Cachar. Your achievement made us proud. We wish you more success in the coming year as well. Ruangmei Naga Council President Zamumpou Kamei and Secretary G Abon. Mei tuang certificate hei, niw rui chakhwang swmei Ruangmei Naga Council tuang bang rui na mei tuang certificate hei hang laalou. Tau hei Mr. Hezekiah Kabui Gangmei, school certificate ram khe tiki kamei achievement sw kamei tuang certificate hei kamei, karate tali ma khou, karate tu hei twna ta aniu la kasai twna tu sauna kapanna mei tuang khou kaguay the. Khou, zau la. Akhat hei tii kalou e twna sa bam e. Mei khang tei prepare swlou e twna tei tiilou dat puni. Prepare sw bammei ta khou tau kaganv kan se swmhanmei tuang swlou mana kaganv kan se hei tiilou rey dat puni. Reymei khou swna guanglou bam gaymei puipu guardian RNCA ka salou nuhmei la, salou ne twna kalungning khou ruina, kakai thu ruina, ning bammei lat nai bam khwan e twna tei, atau hei kaganv tiilou the, puipu na ram mak khe, aniu chakhwang swmei li kaganv tei laalou ne twmei guay khang tau kaganv laalou the. Kaneimei khou rui Kaisinglong Ruangmei, son of late Rahuay Ruangmei, Bina Kandi. Kamei tini guang laalou. According to program, second program tu education purpose ni, education purpose layna, first division matric kummei, khatni, 12 pass kummei, PU pass kummei ni program ni nung e tiki. Atuang chana na sw bammei, chai aguang khatni pilau sw bammei, Lily guay khwan sw bam ni. Sei tuang program ni khou ni, atuang platform tu bai platform de, tau e class bam ni chana ni, boxing kummei ni, saunamei game de. Tiki thu ai sei ding thau ni, guang bammei youth, khatni parents, guardian. Kumna education lungc khou sa bammei lungc khou tau e, ai tuang platform ta sport, karate, kumna tau ni ai T-shirt sw guang ni, kickboxing. Ai advertise ni, master degree, khatni tiki thu atuang sport tei karate, martial art. Chana, as a sport ground khou, hei tei sport tei government recognize sw dang khou. AIKF, All India Karate Federation, WKF, World Karate Federation, federation nai thi, aniu ni sport khou ni aniu tei, aniu rom na kam, aniu tuang, zau tei sinna, aniu hei RNCA khou ni zau kaumei, sw kuna ai appeal swna ti si e. Recently state level kickboxing championship, Zianpiliu Riammei tuang student tei. Kau mana ni martial art lung tau, paper ni pak nung tei ni, kau mei tei, Ruang mana Zianpiliu le, ana Zipia khou only, kanei ni tei phang kanei, kickboxing state level. National level kan selection phang de. Tau India government ni peyna sport khou concentrate sw bam e. Lastly, conclusion khou ni de, aniu khou sport khou ni, zau kau sw ni. Atuang website tei, Ruangmei, aniu Ruangmei ta lou tuang the. Ruangmei Barak Valley Martial Arts Academy na lou puni. Ai tuang degree kanei nai e, martial art karate ai 15 years experience nai e, ai national khou li tang de. Kumna ai tau kickboxing recently black belt first dan ai lang bam e. Mara Ruangmei zalou the. San zalou the ni, ai tu karam na, tu karam Ruang, karam Ruangmei ta. Hu thui khang tu karam bam e ni. Mani khou line khou ta ra puni. Aniu khou babai puni kumna, line khou ta. Pai Patiluang. Kamei hei self. Lung sw ha kaning the. Hei tei RNCA aniu guay ram swan the. Twna laalou tho kaneimei khou ruina Miss Gaibi Riangmei, daughter of Babu Riangmei Kaguiluang. Khou tii pat datmei tuang si certificate hei Mister Peter Gangmei, son of Mamoi Gangmei Kaguiluang. Sai hei aniu rui na zauc na bammei ki nangniw guay ta di the. Guang nimei tuang future di ki nangniw the tw e. Sai Manipur kandih hei khou mei merammei zaeng tam kai di ka, ai mai thei ni. Kummei di ki ni Assam khou tu, zauc kaimei ganv khou ta hei, thau khou zauc aniu sai ganv khou nimei khou government tuang officers na kha sina the. School kung ganv kung ganv lou na BA ku tang lou the, company ta kan the ni. Company ta kan zati mai di kung na zauc the. DC office khou ni mei mei kai, SDO ni mei mei kai ni. Circle officer ni mei mei kai. Zauc kai zauc khou. Post ti hang ni na. Zauc kai mei kai si mei kai ni. Hei zaeng khou sai tu, nangniw guay ta zauc na bam the. Zauc na bam nu khou karam tina karam na khou tu. Officer kai mei hei ni sa pa kal khou. Suai sa lou na si tau ni, assistant lou na si mei kai. Doctor nai kun tau hei ni, birth certificate ni mei si na ram nu hei ni. Government tu ram karam khou si mei ku hei ni, ram nu hei ni. Mei kha si mei kai. Hei aniu tau hei, mi tui tau hei kan lou mei tuang hei. Mi zaeng khou tau tu, azati khou tau ni sw ni, nangniw karam na lou khou ni, sw ni ni hei. Mi zaeng khou karam na khou, nangniw khou mi na khou ni. Rat ban ni tu sa mei rui di hei. Company khou na lou khou tu ya mei hei. Company khou nang director khou mei na company khou director khou ya, di lou mei sa khou. Kha si khou mei hei. Mi zaeng khou sai tu, aniu kalam khou guay khou mi na khou. Ani sw ni hei, ani azati khang, ani khat. Ban kha phung ni le. Aniu tu program na se pek ban kha phung si. Mathang mathang khou ni pek si na pek. Ram ram khou kumna. Ram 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 khou ni tu program ni. Aniu tu Rongmei Naga Council, Assam Naga Council program khou gan ni. Pek program phung ta sa ram khou ni na. Ti kum kum ni pek program ni thai. Mangoi na rui interest khou ni. Tiki mi hei ta sa ram khou ni na. Asai hei. Aniu rai ni sa pek program hei ti kam bai. So mi zaeng khou sa hei. Nangniw khou kati kati nam. Certificate ni hei. Kaganv kaphi na khou zauc lou na mi hei. Atuang Rongmei tuang tribe, Rongmei tuang zat tuang study khou ning taw na. Ran na nangniw taw khou, kumna tu ta na khat kani ni success sw nai na. Lu hei, mi zaeng khou mi tuang fighting ni tuang ta ni khou sw ni hei. Aniu hang nang guay. Tau hei, la school kumna lou na kathai lou tu tam na ya. Kathai lou tu na ya na ni. Officer kha si na ya. Line khou ni, dian khou ni, nai na ya. Kazaeng khou tau tu. Aniu hei, nangniw khou tau pa bam the. Aniu high school hei tu na lung thai ni. Nangniw khou right time ta high school khou ni nai thai. Meiram rui na sa khou sa khou nai. Masai kai khang hei, lungmei khou lungsi khang khou kaganv hei mei hei. School kum khang khou kaganv nai tu sa lou hei. Nang tu age tuang bro hei, mi kani tu nang kuni nang kum tu hiang nang hei. Lungmei khang, tabui khang, nang atuang social worker sw khang khou, ram nang lou khou, tu dau sa ni tu ne. Nang school kuni mei nang tu right time tu tiang na. Kulou nai tu, na khai tu nang kudre, kudre, kudre. Kazaeng khou ai ram na salou ni tha, nangniw ni hei ni. Ai sa hei kabam tu tha bam tu nai. Mi hei facilitation program sw ni tam na. Tu nai. Ai na, nai khat thu nangniw hei. IAS officer, ramei tu ram khat ram khat tu nangniw jawan tu bam na. Kandih mei rui na, aniu nang pheng na zauc lu mei tu na sei. Lu lu tu nangniw ram ram khou salou ni. Hei, ai mi zaeng khou na, nangniw zauc pa tu mei khou, nang hu lu na zauc khou, zauc tu na zauc khou tu re. Maram mei kani ta zauc khou, maram mei kani ta zauc khou, ta tu nangniw hei. Right time ni tu kai khou ta tu na mei hei. Aniu tu kazanc salou na, zauc ram mei na lung khou mei tu hei. Assam, Manipur, Nagaland, suai ni kazanc na. Aniu na mak si tu mak khou re ni. Aniu tu ni sai jena khou na kai tu ha. Hei tu mi pa khou education dari pa khou na. Rong tu na hi pa kai ni tu kamei khou ta sa na. Ka ta hei tu se ni. Assam khou ta hei ring tau kum na tu. Aniu tu zo na pa khou ni dai. Hei ba tu. Doctorate tu ta tu na tu si ni hei. Hei ko mei tu doctorate ta ta lo tu sa ta. Sa lo lam sa ta. Mata ka 1 minute silent prayer sw khou. Class 10 khatni class 12, class 12 Barak Valley khou Rongmei na guay first division lamei guay the taw hei photo session lak kariu khou na dum bam guay tuang the. Tam how the tuang camera mo. Rei tho. Angle pura the. Rei plo. Good. Khat, kanei, kathumh. Khat, kanei, kathumh. Ai the, tamo. Program luai ding the. Very successful program भी हो गया। Barak Valley में पूरा Rongmei Naga student first division rank में आने वाला लोग है। आज,